Selamat datang dan salam sejahtera dan selamat bertemu kembali di dalam episod kedua Smart Talks bersama saya Joanna Suhendi Rampas, di mana pada episod kali ini kita akan mengetengahkan keindahan alam semula jadi Malaysia, khususnya di Sabah, bagi memenuhi realiti mendesak, iaitu perubahan iklim ataupun climate change. Now, saya pada hari ini bersama dengan seorang yang pakar di dalam bidang ini dan seorang aktivis akan meneroka cabaran dan juga peluang yang unik daripada perubahan iklim ini di rantau ini, dan sangat penting bagi kita sebenarnya untuk memahami kronologi perubahan iklim agar kita dapat memahami betapa seriusnya sebenarnya situasi ini dan betapa pentingnya perlu kita mengambil tindakan yang kolektif dan menyeluruh, terutamanya di dalam perubahan iklim ini. So, perubahan iklim ini, para pendengar, bukan lagi ancaman yang jauh dan biasa, tetapi ia adalah kenyataan yang kita sudah hadapi setiap hari pada masa kini. Daripada peningkatan suhu sehinggalah peristiwa cuaca yang melampau ataupun extreme weather, sehinggalah menjejaskan biodiversity kita secara amnya. Jadi Sabah ini terkenal dengan kepelbagaian biologi yang kaya dan hutan hujan yang bersih dan pantai yang menakjubkan. Tetapi kita di Sabah ini pun tidak terlepas daripada krisis iklim global ini. Jadi dalam konteks Malaysia, kita sebagai sebuah negara yang kaya dengan keindahan alam semula jadi, sumber asli yang melimpah, adalah tanggungjawab kita sebagai penjaga ataupun the guardians, the custodians, untuk mengakui cabaran dan kemungkinan kita yang kita hadapi serta mengambil langkah-langkah yang wajar untuk mengatasi krisis ini. Sejam berikutnya kita akan bersama dengan saudara Adrian Lasimbang. Beliau adalah seorang yang dikenali sebagai Indigenous People's Rights Activist, and he is also a Sustainable Development Advocate. Dan bersama-sama kita pada hari ini, kita akan menyelami persimpangan kompleks sains iklim ini dan budaya tempatan dan penyelesaian inovatif, terutamanya kita di Sabah. Tetapi sebelum itu, saya ingin membawa kepada para pendengar pada hari ini untuk subscribe atau melanggan podcast kami di Spotify dan juga di YouTube, iaitu Smart Talk Bah, dan berkongsi episod ini dengan warga Sabah, Malaysia dan juga warga global. Jadi, terima kasih saudara Tempinai, Adrian, kerana bersama-sama kita pada hari ini untuk membincangkan perkara ini. Terima kasih kepiwasian juga, dan terima kasih kerana sudi menjemput saya untuk bersama dalam podcast kali ini. Dan saya rasa ini adalah satu masa yang saya rasa begitu bertuah sekali masa keemasan, sebab saya difahamkan bahawa Tempinai Adrian baru balik daripada UN semalam. Ya, betul juga. Jadi sebenarnya saya pun baru balik dari di New York untuk menghadiri beberapa siri pertemuan antarabangsa dan kebetulan minggu lalu merupakan apa yang kita panggil sebagai Climate Week, satu masa pertemuan di antara NGO, philanthropic organization, pendana-pendana dan juga bidang sains dan banyak lagi yang bertemu di New York, back to back dengan pertubuhan bangsa-bangsa bersatu sebab pada masa itu General Assembly ataupun Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu juga akan bersidang. Jadi NGO lazimnya akan mengambil peluang itu untuk memberikan satu peluang untuk mengetengahkan isu-isu terkini dan menekan pemimpin-pemimpin di pihak peringkat global ini untuk membuat satu ketetapan di majelis ataupun PBB inilah. Dan sebelum itu juga
jadi saya di New York sebenarnya 2 minggu lah. Jadi minggu sebelum itu sebenarnya satu apa yang kita panggil Global Goals Week juga berlaku pada masa itu karena pihak Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu juga sedang membuat penilaian penggal pertengahan ini SDG ataupun Sustainable Development Goals lah. Jadi itulah ada 2 event yang memang penting berlaku di New York pada minggu yang lalu lah, dan saya berkesempatan berada di dalam siri pertemuan tersebut. Jadi delegasi dari Sabah ada berapa orang, atau Malaysia mungkin? Sebenarnya ada dalam delegasi Malaysia memang ada dari pihak kerajaan, khususnya dari pihak kerajaan tempatan dan juga misi permanent mission kita di New York lah. Tapi saya mewakili sebenarnya satu delegasi di bawah International Indigenous Forum on Climate Change, and then kebetulan sister saya Puan Jennifer juga ada dalam komiti itulah. Jadi kami 2 orang lah di sana. Tapi kami juga disertai dengan ramai, lebih kurang ada 100 lebih perwakilan orang asal di seluruh dunia lah berada di sana untuk memberikan input kami bila ada peluang untuk apa yang topik-topik yang dibincangkan pada masa itulah. So I think this is the right time lah, high time juga pada malam ini untuk kita membincangkan tentang perkara ini, sebab saya rasa perkara climate change ini pun satu perkara ialah pada asasnya kita ini hidup dalam era Anthropocene ini sekarang, right? Di mana manusia ini mempunyai kesan yang besar terhadap planet kita, dan climate change is not only, orang bilang kan, negara-negara membangun saja yang kita melihat negara-negara membangun saja yang sentiasa membincangkan perkara ini, tetapi tanpa kita sedari bahawa negara-negara yang sudah membangun, tetapi negara-negara yang membangun seperti kita ini sebenarnya juga terkena dia punya domino effects lah daripada climate change ini. So I'm very proud of tampinay itu nakarikata hilad sadu ka misi witon tako suara tako iri nagi pakinangahan tako suara tako hilala sadu ka tapi apabila kita bercakap tentang perkara perubahan alam inilah, persepsi umum dia adalah biasanya kalau kita dengar climate change ini ice melting lah, kerusakan alam sekitar lah, deforestation, tagadan ngai kayu hilad goton dia bilang kan, dan kejadian cuaca yang melampau. Jadi tetapi apabila kita melihat sekarang ini lebih banyak generasi muda yang mau menangani perubahan iklim, kerana I think this is menjejaskan masa depan mereka. In fact kalau kita tengok secara keseluruhannya, climate change ini pun dia perniagaan ini pun mungkin semakin sedar tentang ini, dan mereka memberikan kesan mereka di mana sekarang ini kita lebih melihat ada green economy dan sebagainya. Mungkin kita akan bincangkanlah lebih lanjut selepas ini. So dalam konteks Sabah ini pula perubahan iklim ini bukan sekadar isu alam sekitar kan, kalau kita lihat dalam konteks yang kecil, dan yang banyak sebenarnya yang mendapat ataupun yang akan dipengaruhi adalah our local people juga di sini kan. So tanpa kita sedari bahawa climate change ini pun ataupun perubahan iklim ini juga menjejaskan mata pencarian komuniti kita. Betul. Dan ini yang mungkin orang tidak sedar kan. Jadi mungkin dalam konteks umum Tampina Adrian, bagaimanakah mungkin boleh terangkanlah in a very simple manner, sebab mungkin ada yang macam banyak sains juga ini climate change ini kan. So mungkin terangkan kronologi dia, bagaimanakah kita sudah sampai ke tahap pemanasan global sekarang ini, sehingga kan satu agenda yang besar di peringkat antarabangsa memerlukan komitmen daripada negara-negara di seluruh dunia ini untuk menangani masalah ini. Sebenarnya isu climate change ini kan bukanlah satu perkara yang sangat kompleks. Kalau kita lihat dari segi kesan dia dan juga apa yang perlu dibuat itu sebenarnya
quite straightforward lah. Contohnya perubahan iklim ini adalah kesan daripada pemanasan global dan juga pemanasan global ini ataupun bumi ini kan sebenarnya makin panas. Secara alam semula jadi bumi kita mempunyai sistem dia sendiri untuk menyejukkan diri dia sendiri kan. Dia ada sistem climate ataupun sistem iklim yang memindahkan yang panas pergi yang sejuk itu, jadi dia akan neutralize sendirilah. Jadi karena sistem ini terganggu akibat aktiviti manusia dan penyebab utama untuk pemanasan global ini sebenarnya adalah hasil daripada aktiviti manusia, yaitu apabila kita menggunakan sumber-sumber alam ini kan kita melepaskan gas-gas rumah hijau. Apa maksud gas rumah hijau ini? Kalau kita lihat secara konteks dia, di mana gas rumah hijau ini, bayangkan dia macam jadikan ini bumi kita ini macam itu rumah kaca, bah. Itu greenhouse tuh, kan? Kalau secara biasa sinaran matahari ini dia kan ada radiasi, dan bila dipancar dia masuk. Dan sebahagian daripada kepanasan ini dipantulkan ke angkasa lepas. Jadi kepanasan itu tidak tertinggal di dalam bumi lah. Tetapi apabila aktiviti manusia ini kita pergi potong pokok, kita buat gali ini minyak dan gas, dan bila kita guna kita bebaskan gas karbon dioksida, karbon monoksida, gas metana dan sebagainya. Terjadilah semua gas-gas ini pergi ke mana? Sudah tentu ke angkasa di atmosfera kan? Yes. Jadi terjadilah satu lapisan di atmosfera kita ini yang menghalang haba ini yang sepatutnya keluar pergi angkasa lepas tu. Jadi dia tertinggal. Jadi bayangkan dia akan macam itu kereta, bah. Kita punya kereta tu kan, kalau kena parking di bawah sinaran matahari kan, semua kita punya jendela akan tutup. Kau cobalah masuk dalam tu kereta. Memang panas. Memang panas kan, sebab haba di dalam itu sinaran matahari telah memanaskan dan udara yang panas itu tidak boleh pergi ke mana-mana. Right. Jadi karena itulah kita punya bumi ini semakin panas, dan menurut rekod yang telah diambil oleh saintis dalam masa 100 tahun ini, bermula daripada industri revolusi industri yang pertama dan kedua, kita punya peningkatan suhu ini sangat mendadak naik. Jadi dari sanalah kita punya bumi sedang dalam fasa hyperdrive untuk coba mau kasih sejuk dia punya secara alam, tapi dia tidak dapat lah sebab terlampau banyak sudah ini haba kan. Jadi terjadilah iklim ataupun cuaca yang melampau ini. Jadi hujan terlampau banyak, kemarau terlampau kering, terlampau lama. Jadi kesan-kesan daripada perubahan iklim dan juga cuaca yang melampau ini yang merugikan banyak, memberi kesan yang sangat besar kepada ekonomi kita lah. Ambil contoh lah di kampung sekarang, orang kampung pun tahu musim durian pun tidak tentu sudah. Kau mau tanam padi bukit, bila mau tanam ini ya, dibilang kau sudah mati-mati tebang itu mau bakar kau punya tebasan, hujan lagi kan. Jadi orang kampung pun sangat terkesan nih sebab pengetahuan tradisi yang diturunkan oleh nenek moyang kita dulu yang berdasarkan pengamatan dan juga observation kita dalam iklim semula jadi ini sudah lari, kalender kita semua lari sudah. Jadi bagaimana kita mau adaptasi dalam kehidupan yang baru ini, cuaca yang sudah berubah ini banyak persoalan dia. Jadi itu dari segi bahagian mikro lah, tapi dari segi makro dia juga mempengaruhi ekonomi. Di satu-satu negara ataupun di global ini, sebab setiap kali kita menghasilkan 1 unit GDP, kan, pendapatan daripada negara itu, sebilangan banyak karbon dioksida dilepaskan untuk menghasilkan barangan-barangan tersebut. Correct. Contohnya kelapa sawit. Untuk menghasilkan 1 juta tan kelapa sawit, kita juga
akan melepaskan sejumlah banyak karbon dioksida dari segi pembukaan ladang, dari segi penggunaan transport seperti traktor dan sebagainya, sehinggalah gas-gas metana yang dilepaskan daripada kilang-kilang sawit kita akan memproses. Jadi akumulasi setiap pelepasan itu akan memberi kesan kepada nilai GDP itulah. Ya, setiap RM1 yang dihasilkan GDP itu dia ada equivalent berapa pelepasan gas karbon dioksida ataupun gas rumah hijau. Jadi ini semua cara kita melihat ekonomi pun sudah berbeza. Dulu kita ringgit Malaysia saja, US dollar. Tapi sekarang nih selain ringgit Malaysia itu kita juga dari RM1 Malaysia ini sama dengan berapa kilo karbon dioksida. Jadi itu juga sudah berubah lah. Jadi inilah perubahan bukan saja dari peringkat mikro itu peringkat community, tapi di peringkat makro di peringkat negara pun cara kita melihat itu pun ada perubahan. Jadi itu saya cobalah kasih terangkan secara ringkas tuh, tapi itulah keadaan kita sekarang. In fact kalau saya mau tambah mungkin dapatkan komen lah daripada Tempinai kan, sebab you mention tadi pasal kita punya our crops kan, di mana kalaupun cuaca tidak menentu, lepas itu kita tidak tahu musim durian pun tidak ketentuan. In fact, macam contohnya, I don't know, plantation kelapa sawit, kalau saya tidak silap lah, ataupun padi ini pun dia very sensitive to suhu juga kan, betul. Climate. So when it's like haywire pun, that at the end of the day will cause food security issue juga ini. Memang productivity itu akan tidak menentu. Jadi kalau kita tidak ada buat apa-apa tindakan untuk mengadaptasi dengan keadaan baru ini, maka kita akan banyak kerugian. Mungkin dari segi productivity output kita memang akan menurun, dan sangat teruk lagi kalau in the extreme, kalau kita punya padi, kenapa beras sekarang mahal? Kan kita sudah tanya, sebab kalau kita tanam dan kita tidak dapat agak bila musim hujan tuh mati semua tuh kita punya crops. Betul. Memang kita tidak ada tuayan musim itu. Betul. Apa kita mau makan? Betul. Jadi bagi kita yang subsistence kepada padi contohnya, kalau crop kita destroyed, apa alternatif kita kan? Takkan kita mau makan tanah. Ubi kayu kan. Ubi kayu lah. Tapi harap-harap ubi kayu pun jadi. Belum tentu lagi kan. Correct. Tapi kita juga jadi bagi saya di sanalah saya rasa wisdom ataupun pengetahuan tradisi orang asal ini mempunyai peranan, sebab kita punya pengetahuan tentang crops ini kan sangat tinggi, biodiversity kan. Correct. Kita dari dulu ada strategi untuk kalau tidak jadi ini kita punya padi bukit, dia ada alternatif, contohnya jagung, ubi manis, ubi keledek dan sebagainya. Itu sebab dari dulu kita punya ancestor sudah ada strategi untuk mengadaptasi pelbagai keadaan. Correct. Tapi karena perubahan dunia memodernkan agriculture, kita buat monocropping, kan monocrop. Jadi banyak pengetahuan tradisi ini hilang. Jadi dalam masa ini mungkin inilah masa kita kembalikan lagi pengetahuan tradisi itu untuk menjadikan kita lebih resilient, lebih tahan daya tahan community itu terhadap kesan-kesan daripada climate change itu dapat ditingkatkan bagi community lah. At least itu yang kita boleh belajar daripada orang asal lah. In fact, ini kita now berbincang tentang kebijaksanaan dan pemeliharaan orang asal ni lah kan. So baru-baru ini seperti yang Tempinai Adrian pergi ke Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ataupun UNGA lah kan. Saya telah melihat bahawa memang ada penekanan lah. Kita bacalah daripada ni, I was following very closely to the UNGA, dan memang banyak pengiktirafan tentang champions of climate change ini. Ya kan, mengiktiraf usaha-usaha aktivis seperti Tempinai sendiri, kerajaan, daripada kumpulan orang-orang asal ini sepatutnya memupuk rasa tanggungjawab kolektif mereka di dalam perubahan iklim ini dan cara untuk kita adaptasi. Transition, ada dua perkara ini sebenarnya kan. Ini orang selalu terbingung ini saya rasa. Satu is transition, satu is adaptation. So transition is
maybe kita boleh cerita nanti, but now we are talking more on adaptation, Benny, kan? Right. So di sinilah di mana kita perlukan pengetahuan dan wisdom daripada orang-orang kita ini, orang-orang kampung kita yang duluan makan garam lah, Benny. Betul. Kan, dari kita untuk memastikan bahawa we can adapt into this new, this new era, as what I said just now, this Anthropocene era. So seperti mana kita tahu di Sabah ini rumah banyak kepada komuniti asal. Komuniti asal ada yang lebih peka terhadap mungkin in the forest areas ataupun ecoton dia bilang. Ada yang lebih peka tentang pesisiran pantai. Tanpa kita sedari pun mereka yang di pesisiran pantai pun juga dapat impact daripada climate change ini kan, sebab the rise of sea level. Correct. So community ini selalunya dia mempunyai pengetahuan tradisional lah, macam mana mengguna tanah, macam mana pengurusan hutan dan sebagainya. Jadi mungkin Tempinai, apakah cabaran perubahan iklim yang paling mendesak sebenarnya yang dihadapi oleh Sabah lah masa kini, dan bagaimana ia memberi kesan kepada masyarakat orang asal di Sabah ini? So saya dari segi kesan saya boleh golongkan dia sebagai dua kategori lah. Okay. Satu kategori di peringkat akar umbi on the grassroots community. Right. Sebab kalau kita lihat secara amnya, majority daripada masyarakat on the grassroots ini kan di peringkat khasnya di luar bandar dan juga pesisir bandar ni masih mengamalkan pertanian ataupun ekonomi sara diri, subsistence economy lah. Jadi tanah ini adalah sangat penting, ya, the land rights itu very important lah. So itu sebab quality tanah dan juga bagaimana tanah ini dapat menghasilkan makanan, food security dan juga ekonomi. Sebab ekonomi orang asal ni ada kaitan dengan apa yang diorang tanam, apa yang diorang hasilkan dari tanah. Yes. Jadi itu sebab perlu ada satu strategi untuk memastikan bahawa there's enough water irrigation, dan juga pastikan yang kawasan ini bebas daripada banjir lah. Kalau banjir kilat tu I think okay, tapi kalau banjir sampai 3-4 hari dia tidak dapat lari because of kita punya infrastruktur yang tidak kena maintain, kena upgrade. Jadi ini semua perlu dibuat lah. Jadi sebab dia akan memberi kesan. Jadi selain itu sedikit tahap naik sikit-sikit adalah ekonomi kita lah. So kalau kita lihat ekonomi dulu kita masih mengamalkan ekonomi yang berasaskan tanaman-tanaman komoditi seperti getah, kelapa sawit dan sebagainya lah. Dan kita dapat tahu dari dulu komoditi-komoditi ini adalah sangat tertakluk kepada keadaan iklim dan cuaca. Kan kalau musim hujan macam mana kau pergi memutung kan? Kuranglah pendapatan kan. Jadi dari segi itu perlulah ada satu memang ada kesan dia dari segi ekonomi ini sebab mungkin musim hujan akan lebih kerap ataupun musim kemarau lebih kerap. Kita tidak tahu. Tapi apa yang kita tahu ekstrim. Dia terlampau kering ataupun dia terlampau basah. Jadi kita perlu ada strategi untuk pastikan ada teknologi yang membolehkan kita terus dapat survive dalam keadaan extreme weather inilah. Contohnya getah tu sekarang kita kena buat banyak R&D untuk macam mana kita masih boleh menoreh getah ketika musim hujan contohnya lah. Ataupun kita kena pelbagaikan tanaman-tanaman kita lah dan tidak bergantung kepada satu atau dua jenis tanaman komoditi lah. Jadi itulah dari peringkat akar umbi lah. Dari segi kita punya government, memang kesan untuk ini sangat jelas lah, sebab bagi saya kalaulah ekonomi ataupun kalaulah perubahan iklim ini membawa kesan yang sangat negatif, contohnya suddenly kita punya sea level naik. Kalau kita tidak bersedia, Sabah ini kan antara city ataupun bandar-bandar besar seperti Sandakan, Tawau,
Kota Kinabalu Kudat sana lah. tetap kena. Jadi kalau kita tidak plan untuk macam mana adaptasi kita itu dari awal, maka kita akan dapat kesan yang buruk lah, sebab akan banyak kehilangan harta benda dan sebagainya. Correct. Ya, jadi kita perlu ada level of readiness lah, dan bukan saja kesediaan, tapi kita mesti kepekaan itu. Masalah di sekarang ini kebanyakan daripada pihak kita, kerajaan, tempatan dan sebagainya, nampaknya mereka tidak peka keadaan ini, macam tidak percaya yang benda ini akan terjadi. Sudah jadi baru mau kalang kabutkan. Yeah. Jadi itulah kita perlu elakkan benda ini. Perkara kedua ini adalah penyusutan. Kita mesti bersedia untuk mempelbagaikan ekonomi, right. Dan bersedia dengan penyusutan pendapatan daripada ekonomi yang ada sekarang. Contohnya kalau dilihat dari segi GDP, kelapa sawit itu antara penyumbang terbesar. Betul. Dalam kita punya ekonomi selain kita punya pelancongan kan. So kita punya pelancongan pun sedang pick up selepas COVID. Yes. Tapi kalau kita tidak buat sesuatu untuk memastikan yang bahwa sektor pelancongan kita bersedia untuk kesan yang baru, maka kita punya sektor pelancongan juga akan terkesan. Khasnya apabila kebanyakan daripada tarikan utama kita itu melibatkan laut. Biodiversity kita lah. Biodiversity. Memang ada kesan ya untuk kita punya terumbu karang, yes. Kita punya hutan, memang akan terkesan akibat perubahan iklim ini. Jadi in a macro level, kita punya government needs to really think ahead. Bukan 10-20 tahun, tapi mungkin 40-50 tahun ke depan ahead, yeah. Untuk memastikan bahwa ekonomi kita ini cukup robust dan resilient lah, yeah. Daripada kesan-kesan perubahan iklim ini. Jadi dua kesan itu tadi sajalah yang saya cakap, kenaikan sea level dan juga cuaca yang hujan yang banyak ataupun kurang. Itu saja. Tapi banyak lagi kesan lain. Betul. Contohnya akan terjadi haze ataupun kita punya betul. jerebu. Memang akan terjadi punya. Sebab bila cuaca kering, memang haze akan datang dan memang kita banyak punya ini forest terbakar lebih banyak. Dan macam mana kita tidak boleh elakkan lah itu barang. Yeah. It's just that kita mesti ready. Acknowledge yang Yes. ini akan terjadi. Yes. Jadi maka kita mesti ada plan untuk menangani dia kan. Jangan sudah jadi baru kalang kabut. Yeah. Nah, jadi inilah yang kita perlu bincang dari sekarang, dari masa ke masa, dan selalu kalau saya dalam mana-mana peluang lah untuk berdepan dengan pegawai-pegawai kerajaan ataupun dialog bersama dengan kerajaan, persekutuan ataupun negeri, saya sentiasa mengingatkan mereka bahwa jangan kita cerita hari ini dan besok. Kita mesti bercerita tentang apa akan terjadi 20-30 tahun akan datang. Right. Dan hari ini kita mesti sudah start bertindak. Bukan lagi hari ini, mungkin kemarin lagi sepatutnya sudah kita bertindak. Yeah. Sebab tidak ada dapat dinafikan lagi lah yang perubahan iklim ini sedang berlaku. Betul. Yeah. I mean kita ambil contoh lah macam COVID itu yang baru-baru where you know people are, of course ini it's like a sudden attack coming to us lah kiranya kan. So but then you know people were not prepared about it bah. Tapi at least climate change ini we can see that it's already going towards the direction that kalau if we are not going to do anything, nah it is an issue. I mean kita ambil contoh macam di Indonesia lah bah. Kan they know that you know the sea level will rise in Jakarta, to which you know kita pindah sedia lah. Awal-awal kita pergi di East Kalimantan, Nusantara di sana. So I think you know bukan saja di peringkat federal tetapi kerajaan negeri pun sepatutnya juga melihat perkara ini. Daripada ialah what is your vision for Sabah? What do you want to see Sabah for the next 20, 30, 40 years to come? I fully agree with you. So saya ingin juga tambah sedikit lah ataupun mungkin minta komen sedikit tentang kesedaran ini. Right? Sebelum kita mau cakap kesedaran ini di peringkat angkar umbi, saya rasa perlu ada kesedaran juga daripada pembuat polisi ini juga. Betul, sebenarnya. Kan? Because diorang yang sebenarnya membentuk polisi ini, membentuk dasar ini untuk memastikan bahawa we do a transition dan adaptasi pada laluan yang betul ini kan? Betul. Yeah. So saya ingin inilah yang saya mau katakan di sini bahwa sebenarnya apabila kita berdepan dengan isu climate change,
ada dua perkara yang perlu kita really have to pay attention. Pertama itu tadi adaptation. Kita sudah bercerita tentang adaptasi dan apa kita boleh buat apabila the inevitable happens lah. Correct. Kan? Kita sudah bersedia. Tetapi apa yang paling penting yang kita boleh buat adalah perkara tentang mitigasi. Apa yang kita boleh buat to mitigate ini? So salah satu daripada agenda utama di peringkat global ni adalah transition yang kita panggil just energy transition. Yes. Meaning to say kita mau decarbonize lah kita punya ekonomi itu. Kita mau nyah carbon ni maksudnya sini kita akan tukar cara kita menjana elektrik, menjana menggunakan tenaga daripada bahan api fosil kepada yang lebih mampan, yang tenaga boleh baru lah. Tenaga boleh baru lah. Tapi proses itu tidak akan berlaku dalam sekelip mata kan, fact begini. Tapi beberapa perkara harus dibuat dan paling penting sekali adalah pembuat keputusan, penggubal undang-undang mesti faham tentang kenapa kita buat ni. Bukan kerana bisnes saja, tapi kerana kita perlu buat macam tu. Yeah. I know kebanyak daripada pemimpin-pemimpin Sabah ni masih lagi terlekat dalam otak derang tentang oil and gas. I'm very sorry to say, orang yang masih melekat ini, orang-orang dinosaur ini, kamu bilang itu oil and gas, kita masih lagi kamu debate kita punya hak oil and gas, tapi oil and gas, to be sorry lah, kan dia adalah industri sunset industry yang sudah memang tidak akan digunakan lagi dalam masa 30 tahun akan phase out. Kalau kita masih guna juga fossil fuel dalam masa 30 tahun, produk-produk kita di Sabah ini tidak boleh jual dari mana-mana. That's true. Kerana apa? Kerana negara-negara lain yang akan membeli produk ini akan mengenakan tax carbon yang sangat tinggi. Yes. Kita mesti faham ini. Dan kita punya transition dari awal sekarang sudah nampak vision ini. 30 tahun akan datang, 20, 50. Kalau kamu mau jual barang pergi EU, dia tidak akan terima mana-mana produk yang emission dia melebihi sekian takat. Yeah, they have to tax it, right? Kena tax. Yes. So, kalau kamu punya barang sudah akan tax mesti lebih mahal, kan? Macam mana mau compete dengan negara-negara yang mengeluarkan produk mereka yang hanya kurang pelepasan karbon dia. Dan first step untuk kita mau jadikan kita punya ekonomi ini decarbonize adalah dari segi sektor tenaga. Nah, jadi saya nampak bahawa Sabah ini juga berada dalam satu titik di mana kita boleh buat satu keputusan yang boleh menyelesaikan dua perkara. Karena pada masa yang sama kita juga kekurangan tenaga, betul kan? Betul. Tidak cukup karen lah sini, mati lah, blackout sini sana lah. Yeah. Jadi bila orang cakap mati kan, kita kasih salah SSB. Semua enjin sudah buruk dia bilang. Tapi faham atau tidak, masalah elektrik di Sabah ini bukan dari segi masalah penjanaan. It's all about di mana penjanaan itu dibuat dan bagaimana transmission itu dihantar, pengantaran dan pembahagian tenaga itu. Mungkin boleh explain sedikit tentang perkara ini? So, bila kita jana satu kilowatt elektrik tu kan yang sampai dan kita guna di rumah, sebenarnya dia perlu melalui banyak proses. Satu daripada extraction bahan api itu. Sampai dia dibawa ke jana kuasa dan jana kuasa hasilkan tenaga tu, dan lepas tenaga tu dihasilkan di jana kuasa dia perlu dihantar dulu kan kabel-kabel besar ini, lepas tu baru dibahagi-bahagi. Jadi pada pendapat saya sistem penjanaan hinggalah ke distribution ini adalah semua dibawa kerangka fossil fuel. Dia menggunakan tenaga seperti coal, arang batu, gas, diesel dan sebagainya. Jadi infrastruktur yang ada sekarang ni semuanya kan memang desain sebagai untuk berfungsi di dalam gunakan fossil fuel. Tapi kita sudah ada tenaga baru, yaitu kita panggil renewable energy, solar power. Solar power boleh dijana di mana-mana.
Banyak matahari. Ya, dimanapun ada matahari, takkanlah di Penampang saya ada matahari kan, ataupun di Keke saya ada matahari. Dia ada di mana-mana. Jadi meaning to say, kalau ada kurang tenaga di Tawau, kita beli jana di Tawau. Tidak payah lagi hantar itu gas pergi Tawau. Banyak cerita pasal pipeline lah, ini itu lah. Kita simpan ya tuh apa? Solar panel di Tawau, kan? Simpan battery sistem di sana. Memang orang kan cakap, oh mahal. Tidak. Sebenarnya kalau kita lihat dari segi cost, kalau kita masukkan cost environment alam sekitar, ini solar lebih murah sebab dia tidak ada apa-apa environmental cost. Kalau kita masih juga mau invest on natural gas contohnya, masih ada environmental cost sebab ada emission. Emission ini kau tidak boleh padam begitu saja, dia ada nilai yang kita kasih keluar, dan kita sebagai negara mempunyai obligasi untuk mengurangkan pelepasan ini. Jadi kita tidak boleh kasih tapuk dia, Pak. Kalau boleh elakkan. Jadi perkara pertama kita elakkan ini. Jadi kita kena start investing dalam renewable energy. Tapi masalahnya sekarang orang-orang yang buat keputusan ini lebih mementingkan dalam nampak di depan derang hanya ringgit Malaysia. Dia yang tidak nampak ada equation selain ringgit Malaysia itu, ada environmental cost. So, itu yang sebab untuk orang penggubal polisi, orang-orang yang duduk di kabinet di sana, start thinking. When it come, bila kita tengok ledger kita tuh, ada lagi satu bahagian itu environmental cost yang tiada di dalam sana. Right. Jadi, itulah nasihat saya adalah, start putting in the environmental cost dalam punya planning. Sebab at the end of the day, that environmental cost, dia positif atau negatif akan menentukan berapa nilai GDP kita sebenar. Sebab nanti kita punya GDP ini tidak akan dilihat dengan berapa hasil kita saja ekspor, tapi apa environmental cost yang kita dapat accumulate in terms of positif lah. Kalau kita positif means kita boleh bangga lah bahwa kita reduce kita punya emission dan sebagainya. Dan anything that is negative carbon ini boleh dijual. Right. Ya, ada nilai dia, ada orang mau beli. Sebab kita boleh simpan sebagai kita punya negative means kita boleh guna dalam accounting emission kita. Kita boleh jual kepada negara ataupun syarikat-syarikat yang memerlukan negatif ini. Net negatif ini. Jadi nanti kita akan cerita lebih kepada itu carbon lah. It's just my explain bahwa cara kita menghitung nilai ekonomi itu tidak lagi macam dulu. Setiap ringgit tu saya bilang ada nilai carbon dia. Okay, so memang perkara ini agak kompleks lah sebenarnya kalau kita melihat bahawa climate change ini sebenarnya bukan pasal kerosakan biodiversity dan sebagainya, tetapi dia merangkumi pelbagai aspek dan sehinggalah ke ekonomi. Tetapi di Sabah ini, baru-baru ini kita dalam rancangan Malaysia ke-12 lah, di mana ada satu penetapan untuk kita, kita punya komitmen dekat di peringkat antarabangsa tentang neutrality carbon menjelang 2050 atau net zero. So I'm guessing, not guessing, but I'm sure that this is not only for Semenanjung, but kira termasuk Sabah dan Sarawak lah juga ini. Betul. For the net zero carbon. Then yes, we have seen that Kementerian NRCC sekarang di peringkat di peringkat ke federal juga pelbagai strategi yang mereka telah launch lepas ni kan untuk tenaga baharu ini untuk mengehadkan penggunaan and of course mempromosikan lebih banyak green energy atau renewable. In fact baru-baru ini Kerajaan Negeri Sabah pun juga telah mengeluarkan dia punya roadmap kan for this transition. Tetapi kalau kita melihat kepada konteks Sabah, di mana kita tahu bahawa ialah di Sabah ini jangankan bilang kita punya penjanaan tenaga elektrik ni masih yang zaman-zaman Jepun lagi ni punya style kan. Kalau bilang bahasa pasar lah yang zaman Jepun lagi. And then kalau di Semenanjung ini dia lebih kepada penggunaan arang batu kan. Betul, di sana. Betul. So in terms of Sabah,
how far do you think are we even ready, close to net zero dalam perkara ini? Jadi, I mean, like, is this even a reality for us here in Sabah, or is it far from reality? Actually, it's a very good question. Sebab persoalan di sini kan, how far we know kita emission rate. Sebab setakat ini tidak ada spesifik study yang telah kita buat untuk buat carbon accounting. We never had done any carbon accounting in Sabah. Sebab apa yang kita ada emission rate yang kita gunakan selama ini is just per capita based on apa yang dikeluarkan oleh the federal government. Okay. So then we just adopted the per capita emission itu. Sebenarnya it's very misleading. We don't know actually berapa emission kita di Sabah. So that's why the first thing Sabah government needs is to do carbon accounting. Dan kita betul-betul tahu di mana apa sektor penyumbang paling besar dalam emission kita. Okay. Jadi bila kita tahu emission yang paling tinggi itu, dari sanalah sepatutnya investment yang perlu dibuat untuk mengurangkan kita punya pelepasan greenhouse gas ini. GHG. GHG. Yes. Yeah. So there are two things lah. Bukan saja kita perlu buat carbon accounting. Pada masa yang sama, kita juga ada perlukan long term master plan untuk energy transition. So tadi itu kan saya dah sebut sedikit tentang solar. Correct. Tapi salah satu daripada sumber yang betul-betul tidak saya rasa diabaikan lah di Sabah ini adalah bioenergy. Saya bayangkan di sini kan kita ada 142 kilang sawit di negeri Sabah, antara yang paling banyak di negara ini. Okay? Dan saya boleh cakap 70% daripada kilang sawit ini terletak di pantai timur. Okay. Jadi bayangkan setiap kalau kilang sawit ini mengeluarkan lebih kurang berapa juta tan. Kalau dihitung semua kan kita mengeluarkan 120 juta tan biomass setiap tahun, termasuk dia punya POMI, palm oil mill effluents tu, yang boleh di harness sebagai biogas. Sebab ini kalau kita tidak harness, dia juga jadi methane kan, jadi correct. It becomes emission. So that's why Sabah mesti tangkap itu emission ni. You have to do something like that. Kedua, kalau kita biarkan tandan-tandan kosong ni jadi buruk lah, kita bilang buruk lah bahasa Sabah kan. Kalau decompose di ladang-ladang, dan it also emit methane. So bayangkan kalau 30% saja daripada biomass ini kita harness sebagai energi, kita boleh kompres dia jadi pellet dan kita gunakan untuk bahan bakar untuk menjana elektrik. Sudah kita dapat solve kekurangan tenaga di pantai timur, dan juga kita boleh phase out semua diesel genset yang ada di Sabah, yang masih beroperasi di Sabah on begini saja. Right. But masalah dia setakat ini tidak ada polisi yang mengatakan bahwa kita punya kilang-kilang sawit semua ini mesti menggunakan ataupun memanfaatkan sisa-sisa ini untuk menjadi tenaga. Jadi jarang pun tidak peduli kan. Jadi kemudian kalau ada investor mau masuk, dia mau pastikan bahwa ada keterjaminan bahwa hari ini saya ambil sisa ini pada harga ini, tapi saya tidak mau besok tiba-tiba dia melambung. Jadi itulah perlu ada polisi bioenergy di Sabah. Ini saya tidak nampak apa-apa dibuat oleh kerajaan sebelum ini dan kerjaan sekarang. Jadi ini menjadi gap kita, dan sebenarnya adalah satu isu yang sangat penting sebab dia boleh solve 3 perkara. Pertama, dia boleh solve kita punya emission, emission by avoiding methane. Avoiding methane ini sebab kita tangkap dia sebagai biogas, dan juga kita, in fact methane is more potent daripada ni kan, 5 kali ganda ataupun berapa kali ganda lebih potent daripada carbon dioxide. Yes. So 1 unit methane is like 4 times carbon dioxide. Okay. Jadi sebenarnya plus point ni untuk Sabah buat ni. Kedua, dia dapat solve kita punya penggunaan defisit tenaga di pantai timur. Dan ketiga, kita punya emission rate tetap akan turun. Kemudian penggunaan gas ini tidak lagi terlampau dominasi ini kita punya energy mix. Right. Meaning to say, kalau ada business mau datang di Sabah,
dia plug saja dia punya alat-alat dan menghasilkan produk-produk yang di Sabah, meaning to say produk itu adalah low carbon. Sebab tenaga yang mereka gunakan hasilkan barang itu adalah low carbon. Dan kita boleh verify dia sebab kita adalah negeri satu-satunya negeri di Malaysia ini yang tiada coal. Dan we have to bangga dengan ini sebab ini adalah perkara yang sangat penting because mana-mana negara, mana-mana negeri sangat susah untuk lari daripada ketagihan coal. Sebab itu orang yang sudah makan dada kan dia tidak boleh lepas dari sistem tu. Sebab Indonesia lah, dia using coal, right? Macam mana pun dia mau buang TNB, jangan pergi Indonesia, TNB mati-mati macam mana pun TNB mau buang dia punya coal power plant kan tidak dapat sebab it's the cheapest, cannot. But it's the most polluting. It's very dirty lah. Very dirty. Yes. So unit tenaga 1 kilowatt hour kita is the cleanest in Malaysia. Itulah kita perlu bangga dan inilah yang sepatutnya digunakan oleh Kerajaan Negeri Sabah untuk menarik pelabur. Come. So ini poin yang terakhir saya di sini adalah inilah patut kita gunakan untuk menarik apa jenis pelaburan yang kita mau masuk sini. Jangan ambil sembarang. Kita mesti memilih pelaburan yang high impact, but high value, but low environmental impact. Contohnya kalau kita boleh bawa produk-produk penghasil produk untuk yang menggunakan tenaga ini dan dapat memberikan tenaga pekerjaan khasnya tentang service related lah, hotel, tourism base itu kan. So kita perlu that is the trajectory kita lah. I think kalau kita melihat Sabah ini sebenarnya lombong emas dia ni memang in terms of dia punya biodiversity lah. Betul. Kan? I mean all this while kira dia punya polisi ni yang zaman dulu punya polisi lah ini yang kita tengok komoditi dia memang itulah kelapa sawit, gata. Tapi we can blame also lah because I think kita ni polisi kita ini mungkin masih lagi tahun 70-an punya daripada payahlah kita mau cakap dari tahun 70-an lagi belum kena update lagi sedangkan sekarang ini negara-negara ataupun kita di Malaysia ini pun sudah masuk ke alam green economy, right? Cuma satu saya punya persoalan di sini kan. Memandangkan bahawa kita punya GDP ataupun kita punya source of income di Sabah ini sangat-sangat bergantung terhadap perkara ini. Right? And it had been going for decades and decades. How long do you think we can actually transform or, transition from that? And then kita kena pastikan bahawa, banyak yang, the vulnerables, contohnya pekerja-pekerja kilang ataupun, pekerja-pekerja ataupun penduduk-penduduk yang mungkin dia punya sumber pendapatan dari perkara ini, kita dapat pastikan bahawa mereka tidak terjejas dengan transition ini. More in the social dimension lah. So memang in the agenda just energy transition ni kan, it's just not about kita tukar satu medium tu kepada satu macam daripada fossil fuel to renewable energy. Correct. Tapi dia juga melibatkan bagaimana kita mau transition the workforce, macam mana kita mau transition ekonomi kita to suit what is there lah. Dari segi transition dari segi workforce ini sebenarnya tidak susah juga transitioning because I've seen it before. Orang-orang oil and gas untuk kerja dalam renewable energy sector itu tidak beza dia punya disiplin itu sebab still you working on electrical systems. You still working on this. It's just apa yang kita perlu adalah kita perlu ada retraining program. Kan? Upskilling or retraining ataupun apa kita panggil it's upskilling lah daripada one skill to another. Secondly, kita juga perlu ada center of excellence. Mana-mana negara yang maju dalam mana-mana sektor ini mesti ada center of excellence. Saya pernah pergi Jerman dan saya nampak sendiri bagaimana mereka retrain workforce orang yang dulu kerja di open pit coal. To now installing solar panels dan juga wind turbine. So dulu operate bulldozer, sekarang operate crane to install it is there.
as long as government orang tu faham tentang inilah yang kita mau buat. Right. It has to be a vision by the government. Dan juga private sector also plays a very important role lah. Okay. So the only problem dengan Sabah ni when it comes to private sector is policy. Dari segi tenaga kan, dari dulu kita punya policy itu memang dia dimonopoli oleh state utility seperti SSB. Dia tidak open up untuk allow private sector to come in and develop our own energy systems. Right. Kamu boleh jadi IPP, tapi kamu tidak boleh pasang tiang kamu. Okay. So macam mana kita mau jual current tu kalau tidak buat macam tu? Jadi itulah I think Sabah should be. I think they are already taking some good steps lah. Good. Now because kita sudah ambil balik SESB. Yeah. Kita sudah ambil balik Suruhanjaya Tenaga kita. Yep. Now we have ECOS, kan, which is good. Cuma ECOS perlu jangan adopt saja apa yang ada. What has been before ni lah. Yeah. You have to be ada yang special sikit lah untuk Sabah. Contohnya yang kami memang advocate dari dulu adalah sistem mini grid ini. Sistem mini grid contohnya adalah di mana satu company, contohnya lah saya ada satu community itu ada sungai di tanah derang. Jadi derang pun mau develop satu mini hydro di sana. Right. Maybe 1 megawatt, 2 megawatt. Derang boleh joint venture dengan syarikat untuk bangunkan itu sistem tu, dan tenaga itu dijual, digunakan oleh community dan aksesnya dijual kepada grid ataupun community yang sekitar dia. Right. Jadi ini open up bukan saja mengurangkan tekanan atau pressure terhadap the main grid yang sudah sekarang ini keberatan kan. Jadi it release the pressure lah dengan adanya small players decentralized untuk provide the services untuk community kita, khususnya yang di luar bandar yang isolated from the main cluster lah. Okay. So itu satu strategi yang cukup bagus lah. Jadi banyak pendekatan yang kita boleh ambil sebenarnya dalam tu. Tapi isu dia tadi adalah we must make sure that kita punya workforce is ready for it. Yes, yeah. When you talk about, like bagaimana kita, in terms of transition, mitigasi dan juga adaptasi ni, I think ini adalah 3 isu-isu penting yang perlu ditekankan lah, terutamanya kita menghadapi perubahan iklim ini dan specifically di Sabah. Tetapi apabila kita mendengar semua ini, terpinai cerita dia kawangan juga bene. Iya. Kan? Ya, betul. I mean, knowing the fact that, we are a developing country, let alone di Sabah ini, jangan kau cakap lah bah, 8 daripada 10 daerah termiskin pun memang dari Sabah juga. Bangga juga kita kan. Tapi saya terus terang saya tidak bangga lah ini perkara ini. Tetapi for us to actually, like early retirement of coal, and for us to go through this, kita perlu ada kewangan iklim yang mampan Benny sebenarnya. Betul. Kan? Dan ini memang memangnya melibatkan pembiayaan projek yang mengurangkan pelepasan lah, kan, GHG, dan membina resilience, daya tahan, dan juga menggalakkan ekonomi hijau ini sambil kita mempertimbangkan manfaat dia yang lebih luas. Now, kita melihat ini di peringkat antarabangsa lah. Baru-baru ini kita terdapat tumpuan yang mengarahkan pembiayaan ini di kawasan yang terdedah, vulnerable. So we have vulnerable areas. So we have seen that the international organizations, especially in the UN, mereka telah mengarahkan ataupun negara-negara maju ini, ya, kalau saya silap dalam G7 kalau saya tak silap itu, dia mengarahkan menjanjikan 100 bilion setiap tahun. Right? Menjelang 2020 untuk tindakan iklim kepada negara-negara yang mungkin berpendapatan sederhana lah ataupun pendapatan yang kurang. Dan setakat ini mereka, kalau saya tidak silap, telah menggerakkan about 83.3 billion ya untuk inisiatif iklim ini. So
In fact, kalau saya bacalah apa yang PMX telah katakan bahawa he said that, let me quote what he said, he called in developed nations to fulfill their commitment to mobilize funds. Yeah. Meaning he agrees that there needs to be funds to be, for us to actually, go through this, for climate actions in developing countries. And he also stressed that discussion on climate change should consider equity, justice and support for countries undertaking climate change. So I think the whole issue ni pun, if we have the policy, if we have the hala tuju, okay, let's see the trajectory of this country, where is it heading. But kalau kita tidak ada cukup dia punya paisa lah ini kan. So how do we, how do we go about this? I mean, you have, people or, activists by saying that, kita fokuskan penyesuaian dan juga, aspek peralihan ini from what do you call this? Penyelesaian berasaskan alam semula jadi atau nature-based solution. Contohnya, ataupun, we focus on green technology. But if we do not have the capacity, the financial capacity for this, so what is your comment about it? Yeah. So itu memang dari dulu bukan saja dihadapi oleh Malaysia lah, tapi oleh semua negara yang sedang membangun. In fact, sejak daripada 6 tahun yang lalu, sejak dari Glasgow, kita sudah ada the Green Climate Fund. Right. It's available untuk semua negara kita. Tapi semua ini have to go through the federal government. So kalau Sabah mau access to it, it's just matter of Sabah have to talk to the federal government, to the NRCC, sebab dia ada National Designated Authority kan, to apply for these grants. But I don't see any move have been done by our state government or even our federal government to access to it. So it's also very important that dalam negara kita sendiri mesti ada kesediaan untuk kerajaan bekerja sama dengan NGO. Sebab NGO mempunyai capacity to do this work. Tapi the government have to give the opportunity for the NGOs to work with the government. Masalah dia, NGO mau buat begini tapi government is not moving. So the state, the state or federal, because even if the GCF park money few billion di sana, but if you don't prepare the work proposal, kamu tidak buat the work plan dan sebagainya kan, to duit duduk di sana saja. So even PMX asking for this few 100 billion masuk dalam itu climate financing, it will not happen. And then talking about itu nature-based solution. Yes. I do agree that nature-based solution can bridge the gap untuk negara-negara yang maju ini yang sudah banyak berdosa ini. Sebab yang kasih keluar gas karbon lah. For the last 100 years, they have emitted about 1.4 trillion ton of CO2 that needs to be taken out. Right. Kan? Tapi masalah dia sekarang, how much money they have even spent to mitigate ataupun capture this, at least for poor countries to actually help them sequester this amount of carbon. But the other thing is, it's also controversial. Kenapa controversial? Sebab kalau dia gunakan offset, kan, are they genuinely reducing their emission? So maybe I can cut you there. Before that, maybe we could explain a bit what is nature-based solution. So nature-based solution ni sebenarnya adalah kategori di mana menggunakan alam sekitar sebagai pemampan ataupun penyerap karbon lah. Khasnya untuk hutan dan juga laut, kawasan terumbu karang dan juga hutan bakau. Jadi mana-mana kawasan yang dijadikan sebagai kawasan penyerap ataupun penyimpanan karbon ni, basically dia akan dijaga lah, sequestration lah. So the idea is lebih banyak tumbuhan yang tumbuh di kawasan itu, dia akan serap banyak karbon dioksida dan jadi karbon itu akan tersimpan di dalam dia punya batang dan daun-daun dan akar-akar lah. So that's how the science works lah. But why it's controversial? Sebab bukan senang kita mau quantify. Sebab lain hutan, lain rate absorption ya. Dan juga macam mana kita mau verify yang carbon yang tersimpan itu akan stay di sana.
kan kalau hari ini kita declare dia sebagai hutan simpan, mungkin 10 tahun akan datang dia tebang dah, kan balik lagi di atmosfera. Jadi ini yang menjadikan solution nature based solution ini sesuatu yang contagious dan sentiasa berubah dia punya standard. Dan baru-baru ini ada pula pendekatan yang menggunakan large scale ecosystem based carbon sequestration, dan contohnya itu NCA lah. Okay. Kalau di Sabah itu kan, it's one good example where shortcut in terms of assumption itu bahwa ni hutan akan dia sudah ada berapa juta tan karbon dia bilang, tapi belum ada study, belum apa, sudah dia cakap begitu. Dia akan membawa pendapatan begini-begini, tapi tidak research. So, nature-based solution ni is not as easy as we think lah. Sebab saya telah menghadiri beberapa siri meeting di New York, dan even Vera, Gold Standard, semua standard setting organization ni pun sedang menggubal balik standard-standard yang mereka gunakan sebelum ini. So kiranya kalau in terms of carbon trading ni lah, alright. So because this is a very hot topic, bukan saja di Sabah tetapi di seluruh negara lah, where we can see that a lot of all these industry players are looking into carbon trading and so forth. And then apa sebenarnya mekanisme yang dipakai untuk regulate carbon trading ini? It's so complex because masalahnya bilang regulate, tapi masalahnya as of now semua trading ni is under VCM, voluntary carbon market. Okay, so VCM, yes. Yeah, so tiada regulation, is between you and me sajalah, trust. So like macam handshake sajalah begitu, lah. Gentleman. So, bahaya dia. Apa yang memastikan yang saya dan sama kau tidak kau tim di belakang sana, kita pura-pura saja tulis tapi tidak buat apa-apa. Sebab inilah bahaya dia. Sebab bukan semua orang yang menawarkan kredit karbon ini is genuine. They can make up cerita dan sebagainya. Even baru-baru ini Vera, salah satu daripada platform yang menjadi standard setting itu, pun also in trouble because dia punya CEO menggunakan satu metodologi untuk mengira karbon itu dalam per acre itu terlalu mudah, ya, tidak cukup scientific dia. Jadi bila kena challenge by NGO dan beberapa community scientist kan, so they cannot answer the question. Right. So in the end dia terpaksa resign from his job because itu, dan semua carbon yang kredit yang sudah dijual itu, it was declared null and void. Right. So you can see how volatile the market is. Dan sekarang ni belum sedia lagi orang come up with that particular standard. Datang sudah macam Malaysia buka itu bursa saham, kita mau trade sudah stock carbon credit dalam stock market. But again, in Malaysia, who is the standard setting? We don't even have. Right. Kita tanya, is it SIRIM? SIRIM pun tak tahu, baru dia mau belajar kan. Who is the champion of carbon accounting di sini? Tiada. So it can be, there's a loophole lah di sana. Yeah, there's a big loophole. Jadi that's why nature based solution ini antara solution yang paling banyak di debat lah setakat ini, dan anything that is melibatkan NBS ini kan selalunya very risky lah. Berbanding dengan is already technology based macam energy, because you can quantify. Sebab daripada berapa juta tan coal yang kau bakar dulu, sekarang kau bakar maybe biomass. So because the value carbon emission tu kita tahu secara scientific. So in nature based solution kita tidak ada standard yang cukup jelas lah. Apatah lagi satu lagi perkara ni, standard dan juga tata kelola management of this sentiasa berubah, bergantung kepada resolusi yang akan keluar setiap kali ada COP UNFCCC. UNFCCC, yeah. Because
UNFCCC lah yang akan menyatakan standard setting tu. Tapi UNFCCC belum ada belum lagi standard kan tentang hal dalam ni. UNFCCC dalam banyak dia punya standard yang sudah dibuat. So the last COP was in Sharm el Sheikh, which I was there. Alright. Dia membincangkan tentang damage and loss. Okay. Damage and loss ini untuk macam bagaimana negara yang terkesan akibat ini dan macam mana dia kena compensate by the rich country. Contohnya the small islands kan di Pasifik, kalau dia punya pulau itu sudah ditenggelami air, dia tidak salah apa-apa, dia tidak buat apa-apa kan. In fact they're the lowest emitter of carbon. Tapi they are fell victim of the rich country. They are vulnerable, yes. So somebody have to pay compensation to these people who is going to be displaced akibat climate change. So the standard setting was already was done in Sharm. So I think in Dubai there will be some discussion on this trading. Dubai is going to be in 2 months time. Yeah, 2 months time. So COP27. COP27 will discuss about ini offset. Right. So it's very contagious because kenapa? Because it's in Emirates and dia pengeluar minyak terbesar. So it's going to be very interesting how the oil producing countries is going to try and influence the process. So in UN juga interesting sebab dia sebenarnya satu level politik yang lagi hebat daripada politik kampung gila sini lah. Dia lebih international base lah. Lagi hebat. So bagaimanapun saya rasa peraturan perlu untuk kita dalam nature based solution ni, terutamanya di Sabah lah. Ini saya punya mungkin pendapat saya sendiri ya. Peraturan kena ada jelas. Okay, not only di Sabah tetapi I think di peringkat federal pun sebenarnya perlu ada peraturan yang jelas, peningkatan pembiayaan dan juga keupayaan tempatan juga diperlukan untuk mempercepatkan usaha ini. Sebab I can see as you said just now, yang pakar-pakar dalam bidang ini pun belum dibentuk ini sekarang. Jadi you are putting the cart before the horse ini. Exactly. And someone very famous in Sabah put even dia punya not even the cart, even dia punya kursi pun di depan. So yes, we agree for a fact that Malaysia is among 2 out of the 17 most Indonesia and Malaysia, but Malaysia is in fact one of the most mega diverse countries in 17 countries in the world. So I think perkara ini sebenarnya kalau kita lihat dan dibuat secara strategic, pragmatic dan juga transparent, okay ba ini kan? Tapi it's far from it, and I hope that saya punya harapan nanti in COP27 UNFCCC they can focus on making this more regulated lah, so that everyone would also get the benefits out of it, dan tidak mudah untuk dieksploitasi lah ini. Kan? Just to add to that, in fact apa yang perlu buat, kita tidak perlu tunggu UNFCCC sebenarnya. State government has the duty to come up with our own system. Kita boleh buat tu. It's just matter of coming up with the right people and then discuss it openly, transparently, and then what are the industry standards, all the stakeholders mesti ada di sana lah. Sebab community mesti diwakili, industri mesti diwakili, all the businesses pun kena wakili, government dan sebagainya kan. So baru kita have a common ground on what do we see nature-based solution and how we can use ini nature-based solution and leverage ni for the benefit of Sabah. In fact, Sarawak is doing that, right? That's why they're very progressive. Sarawak is very progressive because their punya chief minister already seen that Sarawak needs to transition from a logging-based economy into nature-based and also green economy. So they invested heavily on renewables, even green hydrogen dan sebagainya. They also transitioning all the timber companies into carbon sequestration companies. So all the contohnya FMU di Sarawak yang masih ada 50-60 tahun balance lah, dia tidak mau potong pokok sudah, dia tukar itu 50 tahun tu daripada harvesting from extractive into conservation.
they still get the same amount of money. Yeah. But they actually, instead of still extracting timber, they're actually putting more money on Carbon. reforestation. Yes. So you can see they can still on the same amount of money from reforestation from berbanding deforestation. Right. Kan? But Sarawak can see this. Why Sabah cannot see? I don't know. Let's leave it to that yeah, then. let's leave it to them. But what I'm saying is, memang ada cara kita melihat ini. It's just matter of vision. Yeah. 20-50. Because that is the target. Everybody by 2050, you have to be net zero. Net zero neutral. So carbon, what yeah. does it mean? Our government needs to understand what does it mean to be net zero by 2050. Ya, tapi Nai, I would like to add on that. Mau tambah tu pasal, according to IRENA, Malaysia ni relatively share of cumulative CO2 ni emission is considered nominal lah, as opposed to their peers outside Malaysia. With the gross national income per capita of 11,000 USD in 2021. But however, I think perlu Malaysia memainkan peranan yang penting lah untuk memastikan juga bahawa untuk kita sampai carbon ataupun net zero ini, kan, to ensure that our emission remains low and supporting the global action to address climate change. Saya rasa kita ini di Sabah ni pun kena juga sama-sama lah, and I feel that federal government pun kena memainkan peranan, state government pun kena main peranan untuk memastikan bahawa bukan cerita dia bukan di Semenanjung saja, tetapi Sabah, of course Sarawak, they have their own system, a way of doing it, but di Sabah ni pun tidak ketinggalan juga. So selari lah ini sekata untuk mencapai net zero. So yeah, that is what I hope to see. And kiranya Sabah ini tidak ketinggalan dalam arus perdana. Okay. So para penonton, episod kali ini kita telah mempelajari cara cabaran tentang perubahan iklim ini dan kesan terhadap ekosistem yang unik dan spesies yang terancam ataupun biodiversity yang terancam di Sabah terutamanya. Selain itu juga kita dapat simpulkan bahawa daya tahan ataupun resilience dan juga kebijaksanaan komuniti orang asal yang memegang kunci kepada pemuliharaan mampan terutamanya di dalam biodiversity kita, dan penerokaan, peralihan ataupun just transition kepada ekonomi hijau juga telah menunjukkan kepada kita bahawa ini adalah cara untuk mengimbangi pertumbuhan ekonomi dengan pemeliharaan alam sekitar. Jadi dalam mengatasi perubahan iklim ini, setiap tindakan, setiap perkongsian dan juga setiap komitmen terhadap kemampanan perlulah dilaksanakan agar kita dapat melihat perubahan secara total. So bersama-sama kita diamanahkan dengan tugas untuk memelihara dan juga memelihara alam semula jadi ini untuk generasi akan datang. Jadi terima kasih kerana menyertai kami sepanjang jam ini, dan mari kita teruskan misi kita bersama untuk melindungi dan memupuk bumi kita yang berharga. Terima kasih dan semoga kita berjumpa lagi di episod akan datang. Bye.